bakalan main map yang lumayan, dari yang lumayan HD sampai bentar dulu. Dari yang lumayan HD sampai HD banget. Itu juga cuma coba ya. Yaudah, nih ya. Ini Pokepan sungguh tidak HD bintang 1. Lihat saja, aku mainnya tidak di PC, soalnya my PC tidak bisa dimainin. Mau tahu kenapa? Karena harus ganti internet kayaknya penyebab gara-gara itu. Sudah, kita ganti map aja yuk. Sebentar, mau search dulu. Sebentar. Map HD. Di Roblox. Nah. Aduh, bentar. Lagi makan Oreo. Map HD banyak banget Sekarang gua punya si baru guys, RTX 4070 Ti Super Pro. Aku gimana bang? Makanya gua pengen coba di game Roblox yang realistis guys. Tangled Hall, sampai ada peringatannya tuh. Grafik udah full, lihat. Masih di 90 FPS. Gile. Coba ini. Shanghai Streets. Wah gile guys, ini lebih berat lagi sekarang. Aduh banget anjir, kalau kayak gini juga gue mau main Roblox. Ini tuh salah satu video dari akun Instagram IC Juan yang nunjukin dunia di Roblox ternyata seindah ini. Padahal nggak pakai Unreal Engine 5 loh. Kok kita coba main Coba dong nama dulu ya. mapnya apa guys? Anjir gue main. Aduh banget anjir, kalau kayak gini juga gue mau main Roblox. Ini tuh salah satu video Gunung dari akun Instagram IC Juan yang nunjukin dunia di Roblox ternyata Olah Gunung Sunda membalas cuk. Banyak pocong anjir. Nah, ini gunung Talamang. Nyerok. Sebentar lagi ngelek. Nah, mari kita coba apakah HD atau tidak. Aku tidak butuh foto soalnya ini dia 3 game paling HD di Roblox. Game triple E pokoknya mah. Nomor 1. Wah, nomor 1 nge-like cuk. Siap-siap dah HP sama PC lu meledak karena game ini. Nomor 3, Hillside Like klik terserah lah. Lihat dah, apaan ini, rumput-rumputnya kayak nyata banget. Belum lagi pencahayaan dari matahari terbenamnya epic tak banget. simpen di playlist no. Ini mah kalau galau diam di sini hilang saja galaunya guys ya. Nomor 2, Druid Century. Apalah itu namanya ya? Tutup. Apaan ada cuy, lihat. Udah kayak di negeri dongeng enggak sih? Grafiknya, rumput-rumputnya, airnya. Ntar lagi loading. Oh, apa lah mau nom? Komentar like paling banyak berarti itu game paling HD dan paling epic di Roblox. Anak asuh. Ini dia, paling HD di Roblox. Udah kayak game triple A pokoknya mah. Nomor 1, siap-siap dah HP sama PC lu meledak karena game ini. Wah, dari sini saja udah rada ngelag begini loh. HD sih HD. Cuman loadingnya lama loh. Tuh. Gak usah apa anjir. Airnya HD betul HD. Tapi kalau HP lu kentang, siap-siap dah patah-patah guys. Nomor 1, tulis di komentar like paling banyak berarti itu game paling HD. Nak cembung. Nih, ini tuh masih loading ya. Sebenarnya tuh HD anjir.
gue kembali nonton Om Rino ke dia. Ini tuh sebenarnya HD anjir, cuman ngelek aja loh. Soalnya main penyimpanan banyak loh. Nah, ini PC ngok. Tuh lihat guys, airnya juga deh. Cuman teksturnya tidak ini loh. Tekstur tanah rumput masih loading. Pokoknya nah ini papa mau 3. Wah anjir ada ikan walaupun kepen ya anjir. Bentar, HP saya nge-lag. Ini mah bukan karena HP gue kentang ya, HP gue mah sorry ya. Baru bos. Ini tuh karena guanya yang tolol. Download game terlalu banyak kok. Tapi kan HD. Tuh masih HD anjir. Coba yang ini kalian rating berapa? Wah anjir ada orang bocah nah. Aku iri ya. Wah ikannya bagus anjir. Gue juga mau jadi ikan. Papa mau 3. Iki pep. Wah anjir. Ntar. Aku FF. Tuh anjir kayak jengkel gini loh. Tuh sorry logat gue jadi berubah. Gue asalnya kayak logat Sunda. Kebanyakan gaul sama orang Jawa jadi gini loh. Soalnya rata-rata my teman is Jawa semua. Enggak sih kalau teman sekolah mah. Cuman teman sekolah gua mah kelakuannya pada aneh anjir, malas cok. Berbeda sendiri dengan gue. Anomali yo. Tapi teman gue juga ada ya anjir. Pembahasannya itu gak asik anjir. Aku wah. Mana bisa lihat. Oh ayo Tegal lah. Dia kenapa? Albert Einstein. Sepertinya gue harus hapus dulu salah satu game ya. Kebanyakan jadi nge-lag lo. Apa ya anjir? Ini terpaksa. Jangan dilihat. Oh itu jangan dilihat, yang di atas jangan dilihat. Gak ada aib anjir. Oh itu jangan lagi. Oh itu jangan. Oh my god. Ini tunggu mati.
Nah tuh anjir rata-rata gak ada yang aib anjir. Ntar foto-foto yang tidak berguna kita hapus-hapus dulu. Hapus-hapus dulu anjir. Oh itu jangan dilihat. Aib anjir. Oh, jangan dilihat sudah. Kita sudahi saja. Berapa menit? Oh, 11 menit. Mari kita main FF. Rencana gue juga gak bisa main FF. Ini pun cuman buat mabar amat my teman aja loh. By the way, kalau ada yang mau nanyain ke itu Minecraft ori atau enggak, ya ori lah. Masa enggak? Cuma lumayan lah anjir. Tio. Sebentar anjir. Mengapa penyimpananku? Mengapa HP-ku kak hari ini sedikit mulai anjir. Mari kita coba game sampai yang paling banget oh. Mari kita coba visit. Apakah dengan gua HP yang baru ini PC jadi HD atau tidak? Aduh, jatuh anjir besi cok. Bentar. Nah anjir. Nah, mari kita coba apakah jadi adik. By the way, gue gak bisa main back to school ya. Gue tuh mas. Pokoknya gak bisa lah. Belum cukup umur akun guanya. Ntar lah, gua mau coba main. Kamu telah bergabung dengan Psy 13 menit loh. Mana jerat lama jerat. Lagian gua udah lama gak main PC toh. Aku kangen loh. Wah, kayaknya gua tahu siapa killernya. Gua tahu siapa killernya. Ini apa gua kayaknya lagi nonton horor anjir. Atau enggak lagi nonton Robby Panjoro. Soalnya kayak ada son meme anjir. Soalnya dia itu penonton meme banget loh. Meme absurd. Lama ini lama banget loh. Nah, anjir, gua ngapa anjir.
main gitar om nih yang gitar Pemburuan RNG Final Classic Quick. Yuk apa anjir Asia doang ngelek ngelek. oh ya dia gitar si B-nya dia gitar Weh lupa ada pister. Alah kasih anjir. Cukup ada anjir. nggak bisa ditolongin nggak bisa Bentar, gue ngapain mancing di sini anjir? kena wah bisa kena tuh hell nah Anjir, lumayan hati lah anjir. Roadnya gak kelihatan juga. Masih loading. Kini hiu kembali ke habitatnya. Walaupun dia memancing temannya sendiri. Walaupun belum dapat hiu sih. By the way, itu bukan gue ya. Pacar sama gue. Soalnya gue kan sudah. Agen mah gue gak ada. Sudah kita matikan saja. Walaupun belum ke loading tapi masih sudah ada yuk. Ya masih. Maksudku yang ku katakan HD itu bukan blok-bloknya anjir, tapi tekstur airnya anjir. Oh ngeleo. Cipok diri sendiri anjir. Taruh ngeleo. Lihat saja ini tekstur airnya. Sungguh menggoda, jadi ingin nyabur. Ngeleo. Jebur. Sudah mari kita main di stick aja lah. Jangan berarti kita ganti judul lagi loh. Udahlah ganti judul gak tahu aja loh. Gue pengen berak lagi anjir. Aduh pengen berak tuh. gocek Bentar aja dah. Bentar lalu kerasa. Benar, main HP satu lagi ngelek anjir. ya Anjir. kok nggak ada besinya ya di gua ya Ntar. seharusnya ada besi nggak sih Mandi steak. Tapi gue gak mau join Om Rino soalnya Om Rino sedang live. Nanti aku dipikir. ada besi yang Nanti dikira pengganggu. seharusnya di sini ada besi nggak sih yang buat nancepin Kotor. Oh gak bisa anjir. cuma di sini nggak ada nggak tahu kenapa Ngapain gue ya bisa us cross district. Kayaknya gue ketinggalan update. Enggak sih, kayaknya baru update. Mau tiduran dulu anjir. Capek nungking mulu. Capek kayang mulu. Sedang nonton juga anjir. Ntar mana? sampai berjumpa lagi Sampai berjumpa lagi. Ada ikan lagi di sungai di sore. cara beli apa tuh nam Di sore hari
memandang biru hatiku. Anjir malah nyanyi rap. Udah anjir lewati saja. Malas menunggu proses. Oh anjir botak. Botak mengkilap bro. Besok mabar sama Ya aku kecewa. Ini mah fix pakai yang kesatria kayak gua aja. Oh botaknya masih kecewa gua. Mungkin sekian dari video gua. Gua mau perak dulu anjir. Nanti aja. See you the next video. Goodbye. Lagian gua mau perak anjir gak tahan cok. Nanti kalau gua sambil bawa pen ntar kedenger anjir suara gua main. Suara gua perak. Anjir cewek. Aduh botak cok. Tapi ada aja. Rumputnya HD. Grafiknya KG anjir. Sekitarnya KG. Udah ini lo gua udah sakit banget. Bawa aja lah sampai satu lagi. Biar dua. Udah sekian dari gua. Assalamualaikum.